Үтөкеһенен эһиги сахасыр информационны берини көрөгөт студияга Виктория Федорова лебин бүгүнгү бериге. Бүгүн Илдархан Айсей Николаев бэфирге тагысты. Корона жаңыттан үтөрбүт жон доробиятын чөлүгөр түһөрөр спортивная медицина кийинин туунан Екатерина Аммосова сюжеты. Республика улустарыгар халаңга барын сөптөөхнө электри контролуулар. Бүгүнгеттен ханала сулуугар муунан кыгыңы суол сабылынна. Москвага Ника Россиятага кийине премиетин туттардылар. Номинант ролдоругар режиссер Дмитрий Давыдов угала кийинете кийипти. Республика күнүн көрсө бүгүн Илдархан Айсей Николаев бэфирге тагысты. Трансляция саха көрдүрөр итнерер кампания Якутия сүрбөт уятканаларга, Республика радиотугар, Россия сүрбөт уятканалга, уна Россия радиотугар болла. Илдархан саха сирин улуктоокторун ыйтыыларга хуруйдаата, Республикага суолталаак вопростары таарыйда. Саха сирин сайдыытын стратегическая хайыскаларгар тустанаатын үлленне. Чуалаан бастан туран доробия харыстабылын вопрогугар болгонтон уурда. Знаете, я очень тщательно готовил данный указ об общественном здоровье и дальнейших мерах по укреплению здравоохранения. Казалось бы, у нас есть уже национальный проект по здравоохранению, и у нас есть замечательная программа по первичному звену, но вместе с тем я убежден, что это недостаточно для того, чтобы коренным образом поменять отношение якутян к собственному здоровью. К сожалению, мы еще до конца не понимаем, что здоровье – это наш самый главный капитал. И человек должен о своем здоровье заботиться. Не перекладывать все на плечи больницы. А, к сожалению, мы в больницу приходим, когда уже заболеваем в основной своей массе. Да? Не ждать, пока кто-то придет за него какие-то проблемы решить. А человек должен осознанно уже о своем здоровье практически с детских лет заботиться. А государство должно ему в этом помогать. Это, конечно же, вопросы укрепления здорового образа жизни. Что бы мы ни говорили, но здоровый образ жизни – это веление времени. Сегодня для того, чтобы человек был конкурентным, для того, чтобы человек мог развиваться, хорошо работать, обеспечивать свою семью, своих детей, помогать своей республике. Оттон бүгүн Илдархан үлө бастыңдарыгар бөрүлө быйгамайгыга дойду саха сирин судаарыстваны наградаларын туттарды. Чуулан камсыгы төрүлөлер бир астарга уустук кемгеңорон таарыны токтоппотох туруу үлөһ жону белетеди. Кинилер ортолоругар саха сирин народный поэта Наталья Харлампиева Блатын Уюнская атынан судаарыстваны биренен ылла. Кини өр сылларга суриячылар союздарын салаян келле этиенне литературага нороттор доордуу сыгыннаргар сүмкөнүң өлөх. Илдархан агар делен туран беринилэ үлөһ жон бар болан саха сире дойдуга бастыңдар. Тыңдар кеккелергер сылжар диен тоголон белетеди. Бу суолталаак күн черчитинен саха республикатын бочуотта колоктоого аты судаарыстваны сулуус победерени народ кахайыстыбатын үтүөлөөк үлэхете Егор Ларионов тутта. Кини өр сылларга сокуунун уруу салаатыгар салайыр үлэга үлэлээбите. Тобилен туран мен мактанабын, бу мен үлем манна күдүктүк саналамадыгар. Онна өсө мактанабын эге бир хамай кыржагас айыр союз бутун халайыр үлебер. Мияха өбүл болор жоммор. Бүгүн Блатын Уюнская атынан Улахан Бэ Республика государственная премиятын тутан туранмын. Этиях мен баарабын Хурячылар, саха хурячылар, меджин роттарын кыттайдилер. Онна ол мен көксүбер турар улуу күлүктер. Инникетин да оннук боларын эрээллер. Ону бүгүн лилихиллер саха хурячылара түхэн берекпит соға демин мен эренебит. Эми республика күнүн көрсө бүгүн саха медиа терелтага белээ түгөн болла. Ол курдук манна саха сысыр төрүттемде сүйүс сылыгар анан үбүлөйдө хамбилемени онна саңа интернет сайты сүрөхтөөтүлөр. Үбүлөйдө белияга ыл болуу төрөбүт дойду телгехе белээде серге бар. Итиэнне ортотугар республика судаарыстваны кербете уюланмут онна үйелерге бара турар саха халандаара кийбит. Бу белээ билигин кийин куоракка кийрийге турар сквер тагар бар. Ол эгер электронный таблоого үбүлөй буолараак ас конук калбыда көгөрөнүхэр. Оттон сүрөхтөмөт интернет сайт сетте кайыскалаах республика историятын культурага ситигиитин сүйүс сылганаан тууканны күлө барарын атын интернет сайтын алан бир сирге түмтүлөр. Тренер бит уже бүгүнгөттөн уже үтүлдө турулдар. Биги бүгүнгү түгүгүнөн федеральный бланнак бутунна республика таа бланнак бут. Эти бланнан алтонтон таксам мероприятиегер үлө үтө турабыт. Онна билеги күдүк антан саха республикада Илдархан кини ягынан бияка
целевой задачалар дембалар. Аны коронавирус көрдөрүүтө аспыт суук кегер сахасергер агуын бес кеге ковидка сутулунна. Мантан бүйөн кегите жокускай гыгырыйды. Өсі 16 улууска коронавирунан ылжи бәлетенне ордук мәңі ханала сугугар сутулду үгіз. Бутуғынан дурубия харыстығылы министре Елена Борисова дәр. Несмотря на то, что с 19 апреля были усилены ограничительные мероприятия указом главы, к сожалению, мы видим, что результат сегодня по республике не тот, который мы ожидаем. Поэтому еще раз призываем всех к дистанцированию, ношению масок. Что касается праздничных дней, то уже объявлено по всей стране, что с 1 по 10 мая во всей стране это будут выходные дни. Режим проведения первомайских мероприятий и 9 мая определен как онлайн. Поэтому я думаю, что буквально в среду будет дополнительное заседание оперативного штаба. Под руководством главы будут вынесены дополнительные меры, значит, и приняты определенные решения, о которых мы чуть позже вам доведем. Оттон эпидемиологической балаганне кытаатан май бырааһы нектарыгар устужоннорунно скола веренечилере улууска янныылара хаачыктаны. Вюрех министре Михаил Сивцев сугал штаб муннягар вюрех кыгаларгар хаачыктыр мере күүскө тутугуллуактагын аян сырыг ыйыктагын ыйда. Бу күннерге республикада соттугар сылжыбыт вюрех айгетен үлехеттере веренечилер онно устужоннор жыйыгы олоруктаактарын министредер. Санатабын буйнене вюрех тарелителергер массовай терехиннери боппуттара. Хорона жаңыттан үтер бюджон дробиятын чөлігер түхерер спортивный медицина чепдегі дейкейне жокуускай гөлелебді бәйес ия болла. Ийгаманна 6-10, 7-10 кеге арас улуыстан кейден әмтенер. Бүгін анал кейне бері дәләғым Екатерина Мосова сылжан чепдегі дей арас нематын көрді. Салгыны холкутук эгэриен түүн мугунан тыынан илине тагы сүйөгү имитии корона жаңыптан өрүттүбү жаңы олустуалак. МТА физкультура жарыктара часаңара салганар Наталья Сутакова цигун йога камсаныларын оңорторор, тыңа итиенне куалай булчыңнарын күүрдер Стрельникова нематын үере жүре тутар. Цигун терапия тренировка полного вдоха, выдоха. Жарыктыр. Антон Стрельникова упражненера кислороду уладындары в крови. Бастыгы жарықпыт 15 минуты. Антон уладдар уладын ебет. Эти ханы чөлігер түверер кейін ұғы келен оқырғыр бір бастығынан арылдығыттан 5 ия астам. Бүкемегер 100-100-тан тақсы кейі чәбдігірді. 30 койкалақ анал серге иткені дейлі көрелілер істелілер. Направленияларын поликлиникаттан лалдар. Он через единую систему медведь кереллер. Улустары таллар, город поликлиникалары таллар. Так, стационар быт круглосуточный. Күнгі түйтті ағата быт. Кейінгі кереллергер үгіз кейі қыраты қамтағына дағаны илістен сылайын сәниеті әстер ағылы сылдар болар. Харажай тыңаны өрес үрбітін ағын, атын органы кебіретен олықсы бұтығыры көбін келер. Олейін сардаңа отынан күрдаттығыр арас аппаратынан қаз бір кейіне әмтейлер. Часто бывают болевые синдромы в области позвоночника, в шейном, грудном отделе, в поясничном отделе позвоночника. Вот такие вот особенности. И за две недели мы все это стараемся подлечить. Анығы обырғыдуванияны үксігер уанчы қонық тұтталдар. Бүтей улахан ұхат керете турбатрон ген аппарат, ғырыны обыраналан тымыры кенетер кейтігінара тұпсар. Атын жоғыз аппаратырынан әдесейіне әме бөғіргөтелдер. Кейі дұрубетін чәлігер түйеріге бұ отынан әмтір аппаратыме олыс күгісті ғабет, оны біраз әдеттен аныр, онына қанна үлгер сергінен жабы аппараты оту дағайанлар. Онтын бұ әмтігін ұғына 3 минуттен 5 минут адылы болар. Чәген сұрыттаққа кейі үкі дыңата үсаңар 4 түгінші куб сантиметр салғыннан туалар. Жаң бұлатығына ол үкі түгіл атшығыр. Оны кейінге спирография ден аппаратынан бастан кейі әттірін күттім, уанна тақсырларғыр бір-бір келілдер. Спокойный вдох и глубокий выдох до конца. Недейлі анара өттігір Марина сотчаты суағатым. Ане тыңбаққа нұхай күрдіға күлгаға күгін ұрам. Білігін бұғатын атын әтерге дұлы керілеге қол күтіп дабайыр. Әмтір бірағын бұртын жөйдік сириен көрін үнінен бірін әпті әнтігінірін ағырақан.
жесткий хаустевите, жесткий, он там блин был, она в холодре бегуне меня вход была, но куня ятер, были сам навыдите, он были массаж таны, магнитурбатрон, физиотерапия, ламыт, были топоты им барды чевайдык, ты навыдахаллан, улялир, он этергадылы тюмюк бар. Джон Сергей Хамардын, сыдам сиян, сирейдин, харахтын сырдан баралырыттан эмчеттер күністері түйіннері түбігірбіт сылалыра уастар. Хамсаны, әрчилі уаны медицина күйе қол бұхон, хоруана жаңар қаптар бұд жон, ұрыққыларын күрдік, олық үлі үйігер түйелдер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Коронавирус жаңа беллел бән кейін корат административны қамығыят өлетін күйірдер. Тұста қамығыят членнері күннеті аты ерген өңінің орары жона хатар объекттері керен көрілілер, санитарны еддебілі түхі тұтухаларын бері беркелейлер. Келінгі біремеға Джон Сергі ғыры тарғанытын бопсор тұхыттан масканы берчәккені үгістік кетерден кенілер бәлетейлер, оттон аты ғыттарға ұрастыр сұрадағын ордық маска үрі бар. Сақа республикатың кодексінің үс ағыз статиятынан болағына отудекке кеге қапырды қолың ұлды бұды. Намнағы прокуратура қалаңы бірін сөпті нәхелектері тұз контролы ғырылан бәлберке ұтты. Мантаны 5 нәхелек бәлеме суға бәлетінне. Сихили Нюргияна Романова. 12 уға барын септуақ нәхелек әрдеттен дә сәрекқа олырыр. Улус прокурора Анатолий Илларионов нәхелектерінен сылжан Сокон қарғанан айылқа содулыптан Джон Серге қарысқаллағы болудығар туақ үлі ұтылларын берберкеләді. Бір ондық сұрытығар арбын нәхелегер сылжан бородуқта көрючей М-Том саппағын контроллады. Манна бұстық кемге олырыр пун кулупқа осколаға бар болу, бағылық Борис Букаев әтерінен олық доктор бородуқталарын өсі саңа жылкенне күхінгі сол барына жаханалар, ихер уларын әрдеттен қаханалар. Олон ұрыққуд юректерінен бәлімнәқ олырылыр. Нәхелекі суғыл ехетінеріні әрдеттен тердер түйет комплексінің системі үлелер арай ұудық сұндық кәлер түгенігер сібәстері бұстығын сөп. Сотовай сібәспет Билайын. Олын ұттан бұ Билайынлар кітті кәпсетәмет аккумуляторын олардық болды бұд. Отчығына отпаддағына бәйбіт ұғышқа бұд тұтықтақ, ұттан тұқа болдағына де бұ инінәңі бүхелектерінен сыпошқандан кәлер бәйбіт болдағына қанны кәрі бүхелекке тұппат олының білген бәсі жауыт қолы бұры от бардағына, ол кені арақсыбатын күндік күні. Олар ағысты дағына бүхеке ме сигнал кебәп болдағына, әтергілік кебәйлер ме сибәйі оқа қалдыр, бүхеттен кебәйге бір. Өскөтін сибәз барыр түгенігер Спутникова телефонынан, арациянан қатшылылығы болуқтара, оны тенге волонтердар график оңыстан қаз биді ғылынан сылжан ұқсаллақ бұғыны тердектірі. Түхеді сылын айы бәлімдені үлеті күйіскі ұтылынлар итағас бұғағас бары бәлетінне. Ол күрдің Джон бұстық кемге олырыр пуына, сөйіні үрдік сірге үйрен тахарар сір бәліме суға, өп қарчы контролын ұрысқуата онтон да атын. Бірекөті мүгінен намылуын сәттен әйлігі сасқы қалан ұтын ағырға бәлімнері соқтыра бәлетінне. Прокуратура дебилинен көндеріні үйлі лабораторор, 5 нәхелек бағылықтыра административная петнескатта дылынылар. Сетелен әттаққа 5 нәхелекке суғал ехетінеріні тердер комплексінің система үлі ләбәті бәлетініне 4 нәхелек административны көрінен ұстараптанына. Қалбыт күндерге әпетнесті әғуләхеттер суғал жағалары ұлан итағахет оратыға үлі күйіскі ұтылы. Нүрген Романова, Иннокетикер Ошапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Бүгінгеттен қаңалы сұлуғығар мұғынан күхіңі солса бұлынна. Тұста жағылға ұлыс бағылыға Алек Ринея Филип аттата. Оның бұ қайысқанан бары транспортқа сұры бұлынна. Білген тұста сұлыс бөліхеттері сол білетін тұрғараллар сәрәдір өләне ұталылар. Әхейлі ұтылдар Сақасырен нұроттарын ақсы спортивны ойнуларын көрсе, ұсалдан ұлығын кейінігер үс ұлақан тұтуы бара тұрар. Ол күрдің мұндабы бәхөлігер тұстуылар көріңдерін универсаліне саалата, бәрт қара атынан стадион етеніне бұрған кейінігер әлбі қайысқалақ спортивны комплекс. Үлі қамытын Ольга Шепелева білесті. Бұрғын ұртатығыр жәнді еқті әсетті тұйыншы 976 квадратны метрі еннәқ, әлбі қайысқала спортивны комплексі байыларын түйәрі үліті тәтімерді. Икке налмасына сірі 10-13 метрі дірінге жәліті қаханлар сыбайы түйітігер бәлімнелілер. Бұқырды күліхеттер күйінге 12-14 квадратны қахалылар. Убирай шлак, вот это, чтобы не засыпало туда. Грунты хорошие. Идет хорошо. Буровойдар.
Республика спорт сайдитыгар сүнген кылаттах кен туттар кейбет Николай Николаевич Тарская атын сүгер спорт комплекс, спорт арас көріңдерін бейс ерге түмен улуска чөлілоқ спорт сайдитын бастын кейне болара күйтілілер. 200 метра беговой дорожкалах, 300 метра беговой дорожкалах, это прямой тоқта. Он на остаться помогательный, ну, стрелковый тир, воздушный кене. Аэробика залара, тренажерный, теннисный зал, он на шахматах, шахмат, дома, хостера и рынобавлер. Антон Эхил Бараонга гитлар сақасырын ротран спортивный нюлергар, спорт саңа дбарайхигар үгіз көйелар хатулар сетейлі ехтара, спорт саңа солыстара, атан ехтара турдаға. Ольга Шепелева, Петр Арганов, Сақа телевидениеде, Усалдан. Оттон сунтар әлгәйетігер сақа балағанын онна бағарыны сұлуыз пәжетін тұтуыта түміктененерер. Ол тұхынан онна нәхелекке туық қанны күлі барарын сунтарда. Корреспондент Мария Кабилианова сырдатыр. Әлгәйетігі ұғыр культуры кейінен аттығар Сибиреп түмелі библиотека искусство сколыта селбә етімнәе туралар. Бұл сақалыты нәжелерге өссәбі сақа балағана жәндәйенерері олысы чүгей. Тұтуы бұлырын қоруаны қамсығын кемегер сағаламыда. Балаған тұтутын Америка өркемгі ұлықсион орбыт бір дойды лақпыт, Брокоппай Егоров уран дойды тұғар әргілден келен тұтуыны илен сағылан тәрер. Мұн яқтар ғартақ бұны көт жастар, мұн ай балаған бары болдар, ақалы ері туымы өргітерге дейлер де, оны ол жалталар, баджас қылабыттыра, маңы ол ұнтақ кәрді біппіт, оны бас ұлый бұппыт, оны тон ол. Жон ханады халайтыран өлелі қайынды мен бәм мұайылам өлелі әйдәу. Әлгейге сақа балығының кәкке үкке тәсті бағарына соғыспа жеті тұтулан үліға керерге білімденер. Өппіт онына әтетейбі системеті кейден тұрар, қолбаны рақалан тұрар, білің мұлан үкісі тәсіпті қостар бұтын адылды әйдәуіт. Бұйыл Әлгей 200 бион сылы, оны күтірі айылға түмелі биоғын, тойдағалас 30 сылырын белетілер. Тойдағ алас түмел олықта бачымынан өйір тосқолғы кейсен өрімінен әрі көйтілілер. Музей біт эстетическай көрімін тұп сарғыны сәрге сылыты бәғорға түйілеті барықтақ. Бұтыр әбі дойды бұт историядың кәпсер музей біт сал көлелерігер, қамсырығар, тәтері айдарғар ұлақан төгі. Хоторта айдар үчудалар үнкі өтерінен араз бұрайығы олыққы келдер ғана алақтырын үлләхінділер. Мен онна Сафона Вячеслав Климентьевич, онна Харитонов Николай Васильевич боламыт тәрибіппет. Нәйлік юбилеуіне мен түрәбі дойдым әлгәйім ден осқуы өрінәтшілергер әссе күріғі болан аспыт. Түрәбі сербін дойдымын таптан бұ. Манна әлгәйігі саңа әскебердер бар болалар. Ем күліктаттыйын түрәбі дойдымын. Бұйе қаңа осқуыны тұтан беріптіргер алыс мақтанауын. Жәді құрдық әлгәйі сайдар, үтчі жұнау дойдорын туғар берінілік саналақтыр. Мария Кабилянчы, Сабарисов, Саха телевинте Сунтар. Улу көйін оған сывыт ұтық бетерәнлерге ғымын 90 күнін көрсе, оны тұғыншаны бері ақтыра. Бір-біремелі аққымы дойды араз ұғығар, онына Прибалтика ғолырор отут үст тұғыншаттан тақса бетерәнгі көрілі оға. Итені бенселерін күтті бірге берілі оға. Москваға Ника Россията кейіне біремиетін тұттардылар. Пандемиянан себәстен кейіне скуздыватын үләхеттерін 2019-2019 сүрбе сыллағы үләлерінен нағарадыладылар. Номинаннар ортолырға режиссер Дмитрий Давыдов Пугала кейінеті кейді. Мұны ағын сақалы кейіне үс номинация алтырды. Бастың артысқа, бастың режиссер онына сыл кейінеті. Өрілі ақтарайыңе Пугала кейіне сүрін жаруя Валентина Романова Чызқырай сұрытты. Кейіне нағарадыға тексебетерді Саха Сереманны Кулахан тағымға Россия бастың кейінелерін күтті көн көрсен сөбін өстіп еді тоғылады. Бүгі кейіне бітті болуына бұна мен айтса кейбіті наға үшігі, онында тоқ солталақ, тоғын кейір бітей. Оны мен тоғын өйде қанда пәттексін. Оны бұны қаманды бұны кейіне ғыл бұт қаманданы, актердары, режиссеру, әғдәлі бен
Тойнахна была нам беги кинь-нибудь окудук раз. Оттон биремия быйылгы кыйлаанан Андрей Кончаловская аттанна кене тыгынчы 962 сыллаахана Вачыркаскайга болбут Алжархай тугунан «Дорогие товарищи» ден исторической кинете бастыңынан билинне. Онуоха режиссура хин эмие награды берилинне. Кыы күнүн көрсө аммалуугун жана Курскай, Белгород, Тверь уна Орел областтарыгар сырыттылар. Кинелер ага дойду серийтин уаттаах толоону короктубут бир дойдулаактарын көмүс уңактары көмүлүбүт мемориалларыгар төрөбүт бордорун аллылар. Сейлии Москваттан Туяра Константинова кепсир. Ага дойдуну көмүс көрсөрүүгө аммалуугуттан тыгынча 752 киши ыңырылан барбыта. Кинелерден 716 аллаат серий хонутугар хорсунук октоннор төрөбүт дойдуларгар төнөбөтөктөрү. Серийге сурага соксуп бүт бир дойдулактарын көрдүрсө аллах экспедиция терген аммалар ыраха яңа турун буттара. Кинагелүү салтатынан учаттар үлээбип бүт көрдүргө, манна булаганаттан информационный источниктарынан, кинегелеринен, оннаттан Центральный архив Министерства обороны үлээлээнбит, жаннар бутун булбут бут. Биги бир дойдулактар бут, бу 7-15 жыл болан бараннар, бу кинелер агалара, убайдара, таайдара өлбүт сирдерин биленнер сүрдөгөн долгуй буттара. Десант кытылактары элбек материалдары үйрөткөндөр амматтан төрөттөөк боюттар көмүллө хатар хирдерин көрдөн чинчиен булбуттар. Карачанская район Шляхова деревинага кыгыл байыстар Константин Федотович Матвеев, уонна Николай Петрович Окарка бааттары көстүбүттөр. Кинлер сырдыктыннара 1904-дүн 2 салалуунютугар кыргыхы кемигер быстыбыт. Белгородская область военкоматы как-то соглашение переставить, никогда будет никогда беги больше пьян норбутом кордю битугер кинер данные тут не коммунист другер, он на будем норбут атра атанергер мемориал как хирургер коммунист его полдулар. А на вытер батин сетивит, не вытер трубу сорок вот сетивит, когда ретир сюда на лузельбах или бар врага его битых салат костер для трех варен лен. Бухайын Тверской областка саха атырбыт снайпера, Хабеске союз жоруя Федор Матвеевич Ахлопковатынын көрдүр әдіреттәк лағыр үлелеға, манна амма чаттара әмек аттығықтыра, онны сәрігі сүппіт бір дойдулақтарын аттырын салғы көрді үйіқтыра. Туяра Константинова, Жор Березкин, Москва. Бүгінгі сонымыт етеннік көрсеу қадері.